ole mängus sees. Avasta Betsafe. Tere kõigile! On esmaspäev, kell on saanud 4 ja Betsafe stuudios aeg rääkida jalgpalli juttu. Täna saame seda teha siin viiekesi koos ja aina väärikamaks meie seltskond siin stuudios läheb. Kunagine direktor jätkuvalt rivis Toomas Vara, tervist. Tere. Eesti meistri spordidirektor Tarmo King, tervist. Tervist. Eesti karikavõitja spordidirektor Otse Amigost Kert Kamps, tervist. Tervist. Ja täna meil on jalgpalli legend ja tänane jalgpalli agent, mees, kes on Wembley värava löönud, Taavi Rähtere. Tere. Tule natuke lähemale, muidu rahvas ei kuule sind. Et võtta mikrofon lähemale ja me räägime täna siis tõesti ka natukene Taavi tegemistest ja siis agenditööst ka. Aga esmalt tänan ma Tarmo Kinki, kes tõi lõpuks ära oma võla. Ja mul on hea meel see anda siit üle. Noh, tegelikult on ilmselt rohkem, Tarmo, eks ole? Jaa, need on ikka rohkem. Ma võin anda siis. Mulle võid ühe anda. Jaa, ma annan selle Kamsile ilusti, sest Kamsil on seda täna kindlasti vaja ka. Igal juhul. Tõeliselt ilus hetk oli laupäeva õhtul ja ma usun, et see hetk kestis... Anna vastu ka midagi. Väga hea, väga hea. No nii, Kamsil on kingitsed kaasas. Ja no, meie noorematele vaatajatele loomulikult teadmiseks, et alkohol kahjustab. Absoluutselt, kõik on õige, aga kuna me ikkagi oleme hetkel siis... Karika võitu tähistamas, pärast topsid. Tähistame. Topsid ka. Topsid ka ikka. Ei saagi minema just. Alkoholi vaba. Ühesõnaga, Kamps. Ma ikka natuke eile veel mõtlesin selle peale, et kui oleks läinud vastupidi, ma ei kujuta tegelikult ette ka. Mida? Ma räägin natuke tegelikult nendest pingetest, mis nädalate jooksul oli tekkinud. Midagi oli vaja ja see midagi nüüd tuli. Ma arvaks, et selles suhtes ei näinud küll kuskilt otsast, et nagu väga nagu pinges keegi sellest mängust, selle mängu nagu suhtes oleks. Et ma arvan, et see töörütm ja see oli ikkagi suhteliselt nagu sarnane, nagu me igaks mänguks valmistume ja ega keegi ei käinud. Ma ei tea, et Veiko käib seal enne mänge, ma ei tea, trennis ja räägib, kui oluline see on või mina käin seal ja räägin kogu aeg sellest, et pigem oli selline töine õhkond nagu. No sa nüüd vähe usutav on küll see jutt, mis sa praegu räägid. No sa kirjutasid. Klubi ajaloo, just ongi. Räägi see asi nagu selles mõttes suureks. Ma lugesin seda Viktor Metsa intervjuud täna ja mul tegelikult oli nagu, no tõesti iga ihurakuga oli tõima üle hea meel, et see on nagu selline nagu mingisugune nagu mingi suur elutöö on nagu saanud mingisugust tähise. Mõtle, mis mäng see tema jaoks tegelikult oli. Jaa. Ja ma olen nõus, et noh, siin laua taga istud, ma ei tea, kas Toomas Vara teab Viktor Metsa, aga ma arvan, et ülejäänud siin ikkagi teavad ja selles mõttes ka nagu... Et Siim Luts veel väraval oli. Just, et Siim Luts veel väraval oli. See oli nagu kõige ilusam lugu üldse veel loona nagu. Et see kindlasti nagu ja noh, nagu Viktor seal ka ütles, et ta veel pärast saatis Veikole ka sellise huvitava sisuga sõnum, et nüüd on minu töö tehtud. No võt. Sa vaatsid mängu või? Ma käisin tribüüni peal. Ei, ootot. Täpselt, sellega võiks ära lõpetada ka selle, et sa käisid tribüüni peal. Ei, aga räägime asjast tõepoolest. Ütleme nii, maailma kõige lustakam, kõige seksikam jalgpallimäng ei olnud. Eks sellega me oleme ilmselt kõik nõus. Olukord oli väga vähe, seal väravas oleks Kalev Savind ka seist. Ja, aga see oli mõlema meeskonna jaoks. Et üks jalgpallifunksionäär meenutas mulle vahetult enne mängu, ütles, et vist ei ole ikka õige mitu aastat olnud olukorda, kus mõlema jaoks on see ainuke võimalus pääseda. Ikka on, kas üks on juba midagi kindlustanud või on mõlemad finalistid see juba. See oli paar aastat tagasi tegelikult see olukord alles või 3 aastat tagasi. Eki Narva ja kas Kalju mängisid ka karika finaalis ja kas Narva ei võitnud? Narva võitis. Jah, just. Aga äkki siis Kaljul oli nagu olemas eurokoht. Ehk et... Täpselt, jah, vist. Ma arvan, et sellepärast... No vähemalt jalgpalliidu kontoris oli see konstruktsioon ja intriig vähemalt sellisena kirjeldatud, et nüüd üle pika aja on ikkagi 2 tükki, kelle mõlema jaoks see võit on nii tähtis. Ja sellepärast ma ikkagi veidi imestan, et ma saan aru, et võibolla välja ei näidatud, aga nüüd tagantjärgi sa võid ju meile rääkida, eks ju, et kui te seal ikkagi kontori poole peal oma vahel arutasite, et kurat, et kui nüüd ära ei tule, et mis me siis teeme?
kusjuures ei arutanud , ausalt ei arutanud , nagu mis seal nagu arutada on selles suhtes . aga kas Ragnar Klavan läks riietusruumi viimased nädala aja jooksul iga kord meestele ütles , et kuulge mehed , saate aru , mis nüüd laupäeval juhtuma hakkab ? Viimase nädala aja jooksul Ragnar Klavan käis väga vähe riietusruumis , sest enamus ajast ta tegeles enda ravimisega . Aga ma lugesin peatreeneri ja mul on tegelikult Kareli üle ka ikka väga , noh , see , ma kujutan ette , mis see temale tähendas ja kõik see , kui oleks läinud vastupidi ja mis see kõik oleks tähendanud . nüüd on see käes ja nüüd võib öelda samamoodi nende Janar Taltsi sõnadega , et lakkuge panni , ossid või lakkuge panni , ussid on ju , et see on nüüd käes , see on tehtud . et mis see tema jaoks tähendas , aga tema nagu korrutas kogu aeg ühte asja , ma kogu aeg rääkisin meestele , et te selle finaali võidate , käiski nii ringi siis või ? ei noh , niimoodi ringi ei käinud , aga eks tal , nagu ta ise ka ütles , tal see sisetunne oli ja eks ta ka enne mängu ütles , et mehed , et ma tean , et me võidame noh . Taavi , kas sa nägid ka seda mängu või ? No ma käisin ikka jalgpalli vaatamas . ehk et kutse sain siia saatesse , siis ma eile õhtu vaatasin üle . selles mõttes , et noh , ma võin sul muidugi öelda , et kui sa lähed teine päev staadionile , siis vali väga hoolikalt seda seltskonda , kellega koos sa vaatad , sest seal noh , kui sa ikkagi pead vahepeal nagu kõrvalistuvatele kusjuures endistele jalgpalluritele seletama , mis seal väljakul toimub , noh siis on nagu läheb nagu väga koormavaks see mängu jälgimine , et . oskad sa öelda ka , kellele sa nagu juhendid ? mul oli üks tegevjalgpallur oli ühel pool istus Markus Jürgenson ja teisel pool istus Tarmo Kink ja no nii palju üllatavaid statement'e ma pole ammu kuulnud , kui sealt . ma oma versiooni hakkan rääkima siin otse-eetris , aga ütlesin , noh , mul oleks vaja teistpidi see jutt , aga ei ole hullu  no ikkagi õppisime ka mõne jalgpalli tõe , ehk et kuna meil natuke harimise funktsiooni ka sellel saatel , siis ütleme ühe ära , eks ju , et jätke noored jalgpallurid meelde , et hea sööt halvale mängijale on halb sööt . näiteks seda tüüpi tarkus tuli seal noh , 90+ minutit . lisaajaks väsis ära natukene , seal oli nagu läks aeroobsesse ühel hetkel . Anaeroobsesse . küll aga need asjad ka nagu . küll aga kes ära ei väsinud , lisaajal oli Paide , et räägi sellest nagu , sellest , et noh , tuli nagu justkui , tuli nagu kuskilt energiat juurde . no ma arvan , et Tarmo , see märkus kindlasti , et meil olid murumängud all , mängis meie kasuks , ma arvan , pluss veel see , et ega Levadial oli raske mäng , meil oli samamoodi nädala sees raske mäng ja graafik on iseenesest olnud nagu sarnane mõlemal võistkonnal . meie oleme rohkem muru peal mänginud , aga mis võib-olla oli pigem esimene poolaeg , ma arvan , et nagu mängupildi mõttes mäng oli rohkem meie käes kui Kalju käes . noh , jah , seal mingeid momente väga ei tekkinud , sihuke kinnine , nagu ikka see finaal on , teise poolaja võib-olla alates seal viiendast minutist kuni võib-olla mingi 10-15 minutit justkui Kalju sai nagu initsiatiivi , me ei võitnud enam teisi palle , Kalju nagu oli mingisugused korrektiivid poolajal teinud , Järvelait sai seal vasakul äärel päris palju nagu toimetada , kogu aeg oli kuidagi vaba seal oma vasaku jalaga , aga pärast meie vahetusi , ma arvan , me saime mängu jälle enda kätte , Dominique tuli väga hästi mängu keskväljale , Mosse tõi sellist loovust , teravust ja siin ka samamoodi . aga seleta meile ära see põhimõte , et miks Singa ikkagi ei alusta neid mänge ? päeva lõpuks on ju treeneri valik . no ei , ma saan aru , see loomulikult on treeneri otsustab , kelle ta väljakule paneb , ma arvan , et Singal natukene võib-olla läheb aega veel sellega , et sa pead ikkagi nagu kaitses ka mängima , kui sa mängid suurte , tänapäeva jalgpallis sa pead kõikides mängudes kaitses mängima , aga võib-olla see mentaliteet selle ütleme murdmisega läheb natuke aega , et sul on vaja kaitses ka ikkagi tööd teha . loomulikult ta palliga nagu on väga osav ja ettearvamatu ja võib sulle mängu täitsa nagu nullkohast nagu mingisuguse muutuse tuua . et aga pigem ma arvan , et just see selline taktikaline pool ja kaitsetegevus . penalti lööja oli paigas , et see ja, kui tuleb , et ja, tema kindlalt lööb . teibis . kindlalt jah ja. ? Enam ei ole see nii kindel või ? on ikka , on ikka . tema kohta ma ütleks , et kehv penalti nagu . selles suhtes kehv penalti . Come on , muidugi noh. . selles suhtes ta tavaliselt , noh , kui sa vaatad teda ka mängijana või kui ta läheb löögile või teeb kellelegi ära , läheb löögile , tal on olemas sihuke nagu väga hea tehniline sooritus nagu lüüa , sest suudab nagu siseküljega hästi tugevalt nagu lüüa . aga see oli kuidagi selline , no Markole muidugi mugavale kõrgusele no, . pigem see . seal veel jätkuolukorras , kui mida rohkem kordust vaadata , seda rohkem tundub , et Mossele tuli see tagasipõrkapall , no nii mugavalt , et noh , enam mugavama kõrguse peal , noh kui trennis loobiks ette niimoodi 5 meetri pealt , et löö peaga siia postide vahel .
ja see läks nii õnnetult tal kuidagi sinna kaarega kaugele tripkale , eks ju . ta tabas seda , ütleme , palli natuke võib-olla juba sel hetkel , kui see palli suund oli nagu üles , et ta lõi ju nagu kuidagi . mis siis Paide vipploosis tehti , kui penaltit ära ei löödud ? Ma ei tea , ma ei näinud , mis Paide vipploosis tehti , Kalev , ma olin pingil ma nägin , mis Kams tegi . see on ju . no mis Kams tegi , ma seda , no, mingi veepudel jäi kindlasti selle ette , kui ma õigesti mäletan . oli jah , oli jah . aga no, minu kõrval istuv isik muidugi ei pannud seda ühele , kus Kams üldse on , ta ei saanud üldse aru , kus Kamski oli . mineku peal oli . ma ei tea , mille pärast ta seda aru ei saanud , miks seal Kams oli , selles mõttes . kas Taavi , see jutt , kuidas praegu Kams seda mängu kirjeldas , oli nüüd adekvaatne jutt või ? no peale võitu kindlasti , aga mängu ajal ma arvan , et selles mõttes on tegelikult rõõm, et voolaid sai ka oma esimese võidu jalgpallimängus . Ta pole ühtegi karikafinaali kaotanud või ühtegi finaali pole kaotanud . Pole varem ühtegi tõsist mängu võitnud ka . Kes muide ei tea , siis kas ma tean õigesti , et Taavi , sina lõpetasid Eestis oma karjääri Paide linnameeskonnas ? nii oli jah , selles mõttes tegelikult on mul rõõm selle Paide meeskonna üle , et nähes , kus kohast nad on tund ja kuhu nad praegu on jõudnud , et milline see asi on , et see on nagu rõõmustav . äkki tahaks isegi nagu preemiarahadest väikse osa saada ? palju siis preemiat makstakse , ütle siis see vähemalt otse välja . Summa täpselt välja . hakkame arvutama alles . hakkame arvutama . nii palju on . kuule , aga räägi parem asjalikku juttu , kus Paide oma euromänge mängima hakkab ? Pärnus . jälle ? kodumäng Pärnus , jah . kas see oli nagu esimene lihtne valik või oli teil veel optsioone ? ei , me ei kaalunudki selles suhtes teisi väga optsioone , et ma arvan , et eelnevad aastad , kui eelmine aasta ka , kui me seal mängisime , see on väga hea , ütleme , staadion esiteks , väga hea murukvaliteet on seal , kui me läheme sinna ka enne mõned päevad varem laagrisse , seal nagu ma ka varem rääkisin , ma olen kiitnud neid Pärnu staadioni neid hooldajaid , et seal on alati nagu väga-väga kõva kvaliteet . Teile teadmiseks , et need on kõik vanad vollemehed , kes seda muru teil aitavad . Jüri Saar ka on vollemees . Nüüd sa hakkad . aga Jüri Saar kindlasti on rannas . Tamarist nagu hakkad rääkima , sest Tamar on rohkem jalkamees juba . ju ta rannas ikka servi üle saab . no ma arvan ka , et seal rannahoone ees on nad kõik seal paugutanud . aga Pärnus mängime . no väga hea , kirjelda meile kalendrit umbes , millal siin keegi kuskil mängima nüüd hakkab . 7-14 vist . on loos . ma räägin 7. juuni , meie alustame juunist , teil on hiljem . meie mängime hiljem , jah . meil on siis nii-öelda see play-off turniir , et ainult võitja siis pääseb Champions League'i esimesse ringi . siis on Eesti meister , Islandi meister , San Marino meister ja Andorra meister . ja kunsti peal mängite te ? ja mängime kunsti peal , jah . et Islandi meistrit oleme juba jälginud . et midagi kerget seal kindlasti ei ole . ma arvan , ka Andorra meestel on täitsa . ja kaotuse korral lähete samasse punti , kus on . ja siis otse konverentsi liiga siis . ja teil on . kui teil on siis on mäng , saate peksa ja kõik või ? jah . seal on nii jah ? jah . nagu vanasti . jah . aga millal siis ? minu arust oli 7 ja 14 juuli , kui ma õigesti mäletan , mängud . 7 ja 14 . ja vastase saate teada ? ei tea no, , varsti loositakse . aja need konspektid nüüd korda kuidagi . Pole aega olnud sellega tegeleda . väga palju ennem ei loosigi hea seda , ma arvan , mingi kuu ennem või äkki saab teada , mitte rohkem noh et... . okei okay. , kas karikast midagi põnevat veel , kas peale mängu juhtus äkki midagi põnevat , mida võiks siin jagada ? mina olen linna pealt lugusid kuulnud . ja räägi ära . no ütleme , et tantsujalg , ütleme , et mõne mehe põlvelukk . vigastused olid . mõne mehe põlvelukk ei töötanud ikkagi no. . täpsemalt . no ma ei tea , no ütleme . täpsemalt no, . vanemad mehed või ? ei , see mingi üks jõusaali hunt ütles mulle , kurat , see mees ei ole mu käes jalatrennis käinud minu juures , et miks tal see põlvelukk nii kuradi läbi oli . sa oled oma küla mehi näinud või ? hommikuks tead , et ei no oli tantsujalg , oli kerge ikka kellelgi olnud , ei olnud . ei noh , eks ikka oli , mis seal muud . aga noh , loomulikult pidi ju spordidirektor jälgima pidustusi , sest siis saab aru , kes on siiamaani näiteks vigastust teeselnud mm-hmm. , eks ju . ei , aga see , vaata seda ma olen näinud ka teiste alade meeste pealt , et rämedad vigastused . paranevad . imelisel kombel , isegi need mehed , kes on tulnud pidustustele karkudega , on ikkagi mingil hetkel karkud unustanud , noh , et seal ikkagi on , adrenaliin tuleb sisse , noh . kusjuures ilmselt ka osaliselt vastab tõele , sest võitmine , ma arvan , et noh , rääkides siin Paide edasisest hooajast , et loodetavasti annab teile siin natuke juurde ka , et te seal liigas ka nüüd meestele vastu saama hakkate . ülemise osa meestele .
No ta peaks andma. Ta võiks anda ei, ja kui sa silma huumorit. Ja ma näen, ma Kareli need intervjuud on ka sellised, et noh vaata ta ütles ju Savicile, et järgmine kord me saame teid kätte, arvesta. Enne seda ütles enne juba. Enne mängu ütles vist. Enne mängu või pärast mängu. Ei ta ütles seda ei, pärast mängu. Eile ma vaatasin ka, vaks äkki oli teil mingi enda sotsmeeda intervju kellegi. Siis seal ta ütles ka, et nüüd hakkab nagu tulema. Meeskond hakkab aru saama. Üks asi, mis on muidugi küll viimasel ajal Eesti jalgpallis, et 1-0 seis panustamiseks on küll väga okei seis panna. Kõik mängud on 1-0 mingi pärast. No. Me ei tea. No, naljakas on ju. Eelmise nädala viiest mängust tervelt üks. No. Kalju. Levadia Kalju. Ja noh, ilmselt ka kõige rohkem elevust tekitanud mäng jälle. Et läheme selle juurde, nüüd aitab sellest karika. No aitab vasta. Sellest, jah, sellest. Kui sa nüüd ei taha mingit statementi teha, et... Ei, ma ei taha mingit statementi. No, Kalev ütles õigesti ära selle Janar Taltsi selle. Jah. No korda ära, et me saaks selle pärast midagi välja lõigatud. Võtke välja jussid. Ei, lakku panni jussid. Janar oli mängul ilusti, elas kaasa. Janar on täna õhtul on suur test, on finaali teine mäng Tartus. Ei tea, kuidas ta ära on taastunud sellest laupäevast. No võt, lakkuge panni jussid. No. Ühesõnaga, väga tore ja väga tore, et just läheb nii, et need, kes siin ikkagi saavad puid, need näitavad ära, et võtavad tiitleid. Loodetavasti siis hakkab Paide nüüd pakkuma ka rõõmsamaid hetki oma toetajatele, ka liigas. Ilma kohtunike abita. Mis koht? Kas hüppamegi kohe kohtunike peale? See... No, me peame hakkama seda rääkima nii kui nii, sellest ei ole nagu pääsu. No, rääkigi, ma kuulan. Kaks mängu järjest Valner punasega koju, aga ei ole läinud üheski mängus. No, mis ma oskan, mis te tahate, et ma ütleks, et jah, punane oli et kohtin kotsas, et ei olnud pennalt ja Paide ost, et oli kollane, mitte punane. Aga imelik, et kõik nagu ongi, kõik nüüd räägid sellest mängust, et oi ja see pennal ja või ma ei tea, punane, see mängu oleks pidanud 5-0 lõppema, no. Esimene poole, kus pidanud 4 olema. Sellest räägi keegi enam nagu momentidest. 4-0 oleks pidanud see poolega olema juba. Teile või Kaljule? Kaljule käinud üle poole. Kaljul oleks arvestanud sellega paljud üle poole käisid oleks, siis oleks võibolla 4-4 jäänud seisna. ma selles suhtes, ma olen Tarmoga nõus nagu selle mängupildi mõttes. No oli ju. Seal oli mingi latid ja postid ja... Momentid muidu ka, pluss veel pane kuni väravani nagu, noh, Kaljule mingit variantigi. Muidugi see ei tähenda, et oleksid ja meil löönd ära ja vahepeal ongi mängud nii ja pennallega, siis mina ei vilista neid mänge. Selles mõttes, ei, ma räägin kokkuvõttes, aga ikkagi on, ja noh, mulle käib lihtsalt, käib see, mulle käib see kogu selle asjadus, käib nagu, et mingi kaader räägib seda juttu, et see ongi nüüd Savitsi ja Kingi töö, et nemad panevad kohtunikud meedias ja igal pool surve alla ja siis nad kardavad vilistada. Aga, et, come on, no see ei ole mingit tõsiselt võetav. No see ei ole normaalne minu meelest ja kui me võtaksime praegu need neljandad kohtunik, kes seal on, no meie mängus vist oli Kaljuga oli Pukk. Ma mingi küsige siis Pukki, kas Kink ütles, rääkis, kas ühtegi sõna temaga näiteks. Kus juures kohtunik? Asja. Ma saan aru sellest reaktsioonist, muidugi kui ma oleks samamoodi, oleks meil olnud selline moment, nagu oli Paider, ma oleks ka nõunud väravahile punast, nagu Arbeiter nõudis pennalt, ma oleks ka nõunud, loogiline, ma oleks ka nõunud sellest, ma saan aru sellest nagu. Aga minu mõelest see, mis teeb näiteks Sokkernet kohtunikega, nad mõtlevad omast arust Ott Järvela, mõtleb, et ta nagu teeb Levadele midagi. Sa ei tee Levadele, sa kahjustas veel rohkem kohtunike maine, et sa minu mõelest sa nagu see, mida nema korraldavad, no see on täis katastroof, no, kuidas tema suhtleb. Et selles mõttes, no, me oleme nagu ikka poisikesed. Selles mõttes ongi väga hea, et korraks veel sellest karika finaalist, et sellest mängust ei olnud vaata kohtunike juures vaja peatuda. Ja, et ma millegi pärast kahtlustan, et Martil oli ikkagi päris unetu öö enne mängu. Noh, ei olnud lihtne minna tal vilistama selle karika finaali selle fooni pealt, mis oli kahe nädala jooksul toimunud. Aga sellega sai hakkama küll ju, Taavi. Oli. No ühe mehe suutis ikka nagu spaagega maha ka võtta. No ise, jah. Aga mis on muidugi mulle tundub, et see väga kaval lükke, mis ma tahtsin selle kohtunik juurde tagasi. Et praegu nagu üritatakse jätta mulje, et meie oleme need pahad, on ju, et meie siis kõik kardavad, kuigi mulle kindel üksi kohtunik ei karda, mis on tundub nagu unreal minu jaoks. Aga mul on selline karvan tunne, et nüüd on iga puude, mis me oma kastis teeme, on pennal nüüd. Aga see ütleb nii, et te saate selle. Ja, see tuleb mingi huumor nagu. See tuleb nagu nii ja sinna ei ole mitte midagi teha. Tuleb kindlasti, no. Eks ma saan siis kolla see? Ei, selge see. Ma saan aru, Kalev, sa üritad öelda seda, et see ühel hetkel nagu töötab tagurpidi, ehk et kuskil nii-öelda kompenseerit. Paratamatult tuleb see.
aga noh, sellega on minu arust nagu see teistpidi teema ka natuke, et päeva lõpuks ju, kui kohtunikele või kellegile ei ole meeldinud näiteks Levadia käitumine või Levadia mängijate käitumine nagu väljakul on ju, siis nemad on ju need, kes selle ära saavad lõpetada. See ma räägin, tõel on kaart, et kui sa ju... Siis sa lähed lõpetad selle ära sellega, et sa annadki kaardi esimesele vennale, siis sa annad teisele, siis sa annad kolmandale ja siis sa vaadad kaugele see läheb nagu. Et nemad ju saavad ise selle ära lõpetada. Kui see läheb üle piiri, nagu sul on alati võimalik jääd, ma räägin, on ju kollane ja peale kollast on punane ja taega. Kui sa tahab midagi ohkida, siis mine, riietus ruumis ohi. Kommentaariumis on meil tegelikult üks minu mõelest päris asjalik mõte, et kas äkki võiks... selleks, et nagu short runis kuidagi kohtunike tööd parandada või noh, abistada väljaku kohtunike. Äkki peaks need viiendad kohtunikud tooma sinna tagasi. No sinna kasti taha mäletate kõik veel mõned aastat tagasi. No aga see on ka jälle... Mis asi? Vära või on peal vanast tulid või vahepeal mingi hetk saatsi, mis kastis toimub. Nad näevad ju... See tundub jälle ka, et see läheb, võib jälle, siis võib jälle väga laadaks minna. No. Ei, miks? Miks ta läheb ühte, teine läheb teist? Ei, no... Ja vahet ole, te võite nii 80 tükki ka panna sinna. Ja aga me ju kõik selle... oleme nõus, et sel hooajal ikkagi nüüd ühel hetkel viimase mõne nädala jooksul on irmus palju jälle kohtunikest hakatud rääkima. Kohtunikud ise ütlevad, kuulge mehed, vaadake, meil siin protsendid kõik nagu jooksevad, eks ju, et kõik on tšikipriki. Ja samas noh, ainult üks arutelu käib. Kalju president Kuno Tefa sotsiaalmeedias oli vist, ma nüüd ei taha talle liiga teha, aga kas ta ütles, et see peab lõppema nii, et tuuakse... väliskohtunikud. Ma pakun, et see ei ole lahendus. Miks see peaks seda tegema? See hästi meenutab mulle tegelikult aegu sajandi alguses, selle sajandi alguses siis Eesti korvpallis, kus iga mängu kõige enim räägitavad inimesed, persoonid olid kohtunikud. Vennad Suslovid või? No Suslovid ja noote aeg ja kõik asjad, no absoluutselt. Ja siis käis ka kogu aeg see jut, no playoffideks peab tulema ja meil ei saada hakkama. Täna on seis selline, kus Eesti kohtunike tase on kindlasti kõvem, kui on liigas, noh, koduse liigamängud, nagu nii-öelda. Seal ei ole, see jut on nagu ära kadud. Okei, kuskil ikka midagi nipet-näpet on ju. Noh, aga suures plaanis... Jaa, aga ma ei tahaks seda nagu nii suure kella otsa selles mõttes panna, et meil on selles mõttes, et okei kohtunike, et võibolla tõesti mingi tippude tippe meil ei ole, see on selge, aga selles mõttes, et vahet ei ole, kes see vilistaks, no ma ei tea, kes siin on maailma need parimad, mul tulen nime siin, ma ei oska öelda. Lõpuks sa kõik ei näe, nii kui sul varja pole. No sa ei näe kõik, kui sul pole varja, teiseks on ju emotsioonid tekivad ikka, vahet ei ole, aga sul ikka tekib mingi roomi. Üks meeskond, nagu ma ütlesin sulle, sa saatsid mulle, et noh, mis sa nüüd räägid see kohtunikest, et... Ei, ma ei öelnud nii, ma ütlesin viisakamad, ma ütlesin, et sa nagu ikka, ma ütlesin, et, mis ta, et ärge nutke midagi on, ma ütlesin, kas ongi niimoodi, see, kes kaotab, see meeskond ikka nutab, et varsti ma kuulen siin ka alamas, ma ütlesin, aga ei ongi, jah ongi. Kui ma kaotan, siis ilmselt nuta mina siin räägin, kohtunikud on alvad. Kui ma võidan, siis ma neelan selle alla või ma räägin midagi selles mõttes. Ega see ongi niimoodi, aga vahet ei ole, kes see vilistab. Üks meeskond ikka tavaliselt kaotab või ei ole rahul viigiga näiteks. Ja siis see, noh, ikka leiteks, kus kohas kinni võtta. Ja kõik on õige, aga lihtsalt praegu, et see hakkas pärast seda Tammeka treeneri sõnavõttu peale, see ei olnud nagu nii... Aga siin ma peame, me oleme rääkinud ka, no ma ei taha selles mõttes nagu, ega meil on natukene selles mõttes on probleem, et ega see üleüldine average tase meil ja ei ole väga see, ja see ongi, ja pärast, see on seda, mõrk, ja, see, no. ja pärast seda statementi on nii palju kohe hakanud halbu asju juhtuma, mida ei tohiks juhtuda. No nii ilmselged asjad on nagu juhtunud. Sa 50 eurusid rahve mõtled? Ei, no ma mõtlen just need mängudes, just ongi läinud nagu... No. Sokenet saab ka rahve, ei tea me. Mille eest? Kuule, kas võiks kokkuleppida, et tegelikult see on arutelu koht, et äkki nende värava joone kohtunike toomine aitab siin. Pigem siba varju, miks see... Ja iseenesest meil kommentaariumis on tehtud, noh, väike iroonia, ma loen sealt ikkagi ka ridada vahelt välja, et meil ju enamus mänge mängitakse ühele samal stratkal, et siis oleks see varri. See pole vahe, kus see peamaja on. No, ma tean küll, kus see peamaja on muidugi varri. Kus on? Need levib. Oli, pennal oli. Levaid on... Ei, aga kus juures, kui ma tegin noore naiskohtunikuga pikka podcasti, siis ta on küll joonekohtunik, aga sa iga ihu rakuga said aru, kuidas ta ootab tegelikult seda varri, et noh, et see on ikkagi nendele joonekohtunikele tohutu abi ikkagi, jah. No vähemalt siis jäävad jah, sellised need pendlamomendid võib olla parem näha, see Fischer ütles siis kohe mängu ajal,
Keegi küsimus see on, siis ütles, et ma tõesti näin, mul oli väga halb nurk, kuigi piirikohtunik vist oli selle sinna poole, kus ta oleks pidanud nägema, aga piirikohtunik ka ei olnud kindel, et ju siis... No, ma veel sellest pendlast saan aru, mis andmata jätti, mis teil oli esimene mäng, nagu see Mitrovic ja selle oli Tamme. Tamme lastus ja, peale. Sellest ma veel nagu ja. Kuidagi, see aga teine see nagu konkreetne nagu... Paha ikka. No. See on päris nagu raju, jah. Et... No ei olnud pennalt, olema ausalt. Ta lõi pall. Kõigepealt mängis, ma küsin... Kõige parem oli see, oota, ma küsin Valneri käest, kui ütle, oota. Küsin Valneri käest, et kas sa puutsid palli või? No jah, puutsin esimesena, et no algus puutus tema... ja siis puutusin mina. Nii, ja meenutage nüüd saate algus. Ei, oota, selle rahu. Sama mehega see... koos vaatasin siis karika finaali. Algus puutuski tema, aga pärast lõi ta halb puud oli ja siis lõi Valner juba peaga ilust ära, et Johan Pennalt väga hea õige otsus. Et jah, et vaata, seal on nagu see teema nagu kohtunikul puhul küll, et ega meil ei ole neid nii palju brigaade võtta ka, et noh, vaata, mõni pannakse nagu karistuseks riiulile, et paremaid aega. No ootama. See, et tugevam mänge, aga meil ei ole nüüd nii palju tugevam mänge ka, et see, ma ei taha kellegi liiga teha, aga noh, kui sul on võibolla Levadia või Flora või Paide mängi tagumisotsa klubiga, siis sul ei pea seal võibolla Toffer vilistama, on ju. Et siis võib ka vilistada võibolla kellena vähem mänge seal all, no. Et, meil on üks tulemas tegelikult üks noor kohtunik peale, kes on mis taustal jääpurjetaja või mis esida oli? Juunioride jääpurjetamise maailma meister. Ja see pidi olema ikka tõsine, ikkagi nagu, noh, ikka väga profit suhtuma oma sellesse ametisse. Jääpurjetajad ongi tõsised mehed. Ha, Jürjen, see ei tule alt üles või? Sannu või? Ma kahtlusen, et ta on leppinud saatusega jääda sinna kus. Ei, rahu. Tuleb. Mingi kui... info on, et Vosko Poinniko teeb ka siin kohtunike pabereid. Wow. Siin kommentaariumis muide pakuti välja, et meie sinuga Kruuse Vara võiksid minna kohtunike koolitusele ja kuskil madalamas liigas vilistada. Selle kohta ma muidugi ütlen, et ma olen vilistanud. Ma olen vilistanud finaali kunagi lapsev. kunagi laste turniir Saaremaal, mingi tippa-tappa turniir. Ma olen finaali vilistanud oma elus. Sellest on tühised mingi 30 aastat. Kas mäng lõppes normaal ajal või läks ka ikkagi? Mul kella ei läks nii kaua, kui vastane värava lööb. Oota. Pimedani. Nii, nüüd paneme. Ei, aga nii ta läks, et pool kogemata. Või noh, mis ta seal pool kogemata on? 1-0 võit on, nagu Kink on öelnud, on sama hea kui iga teine võit. Olete saanud tabelis Flora kätte. Muidugi Floral on üks mäng, siis nüüd varuks tänu sellele. Vahepeal selle Kiievi tünnimängule. Meil tuleb sel nädalal, kõik saavad mängida 2 korda, on ju. Järgmine pühapäev tuleb põnev jalgpalli pühapäev. Sa tead, kellega te mängitame? Tean ikka. Kellega mängivad? Kes oli nüüd oota? Ei mäleta praegu. Kaljuga mängin. Kaljuga uus. Pühapäeval on Kalju, Paide ja Levadia Flora. Pühapäeval. Super Sunday või? Oota, Super Sunday ongi Super või? Sunday. Ei, no, on ju, oota, aga nüüd on see pühapäev, mis tuleb või? Jah. Siia vahele nädal sisse, homme mängite. Kurat, ma pean kartulit panema, aga ma ei pane siis. Kuhu sa paed taga? Kuhu sa paned? Kaevad need kiviplaadid üles, mis... Ei, rahu, ma tegin lihtsalt praegu nalja, mul ei olegi kuskil panna kartulit. Iselest oleks päris kuul, mingid hipsterid, kui koota, kuule mõte. Ma sain just kartulit, ma sain riielda. Ma ütlesin ralli podcastis, ütlesin, et nädalavahetusel ilmadevad korraldab nii, et kartulit panna ei saa. Ja siis üks mees kirjutas mulle, et kurdi hoinas, et kartul ammu maas juba. Ma lihtsalt tahtsin nagu sulle lahenduse välja pakkuda, meenutades, kuidas su hoov välja näeb, eks ju selline asfalteeritud, aga seal vaata, kus on need kivid, tükid. Kuid ette, kui sul läheks sellised 3 nagu joont, nagu Adidasel, ja siis on nagu kartulid kasvavad seal. No nagu kivid võtad välja. Kas ta on jälle? Tal on korras kõik. Mina ütlen, et ärge pange pahaks. Ma tean, mis ta, kuidas ta laupäeval oli, mis seisus. Et see on täitsa enam-vähem normaalne jutt, mis ta praegu räägib. Et see on... Lõpetame selle jutu kehke ära lihtsalt tõdemusega, et üks peada kirjutas gruppis, et ta on jõusaalis. Viibisin Eesti meeste võrkpallikoondisega väliskomandeeringus ja mitte ilma asjata, vaid sel kolmapäeval Tartus, kell 6, tulge ülikooli spordijoonest. Oleks te pandi ikkagi korraldi sellise klassikalise jõusaali Maika pildi instast ja sul oleks olnud paugust tonni jälgijat. Maika ja plätudega nagu. Panen varsti, vaatame. Jalapäev. Ehk et
me tegelikult hüppasime pühapäeva peale. Loomulikult pühapäeva saab olema põnev. Siia jääb veel teisipäeval ja kolmapäeval jääb ka mänge, nii et selles mõttes on... Need on ka huvitava mängud ju. Ehk et, no ma ei tea, Leegionis saate jagu või? No üritame. Tehke midagi nagu, mis oleks mitte 1-0 ka. Aha. No see võiks teoorias olla selline. Mis teeme? Me saa teha kõik vinguvad ja kohal. Lööd 6, siis vastane oli alb. Lööd 6, siis te valatud treenud. Lööd 1, siis kohtunik tassis. No. Kuule, Tavi, kas sa jälgid nagu iga nädalaselt Eesti liigat? Või mis aast sa? Mis asju ikka vaatan? Kas Levadia saab see aasta Florale vastu? Võimalus olemas. Ma arvan, et päris hea meeskond neil koos. Kas see, et nad võidavad siin mänge 1-0, noh, pooled mängud põhimõtteliselt ongi 1-0, eks ju reaalselt. Kas see näitab, et nagu meeskond on nagu selline nagu kindla peale, mängib nagu, noh, täpselt nii palju kui vaja? Või näitab see seda, et noh, siin paar libastumist ja tegelikult oleks siin punkti juba kaotatud nagu üks jagu? Ma arvan, et tegelikult, et nad 1-0 võidavad, ega seal midagi hullu ei ole. Et nad ikkagi suht kinda peale mängivad. See siin jutt... rohkem niuke möla, et noh, et miks ainult 1-0 ja rohkem jutt on see, et iga mäng on juba tegelikult oleks pead 5-6 olema, et lihtsalt jäädavad löömata. Ei, no nii sa võtta selles mõttes, aga ma mõtlen, me, noh, lihtsalt Kalju mängus tehti siuke farse, et nagu me, noh, põhimõtteliselt kohtunikud tegid ära selle mängu, aga ma ei saaks öelda, et see nii oli. Et ma ei, muidugi igas mängus jääbki löömata seal mõlemal meeskonda vahest mingi arv momenti, kui iga mäng kõik ära löödaks, siis seisud oleks ju naljakad. Aga ma lihtsalt, mul ei meidinud see, et ei, nagu mängust üldse enam ei räägituki, keskenduti ainult selle vilele, selle ühele momentile. Aga sellest, et tegelikult Levadia mängis väga hästi, ütleme seal 60 minutit, no äkki sellest on põhimõtteliselt... Äkki see ongi meeskond hea seal 1-0 panevad, vaata, kui see maaks kogu aeg mingi 3-4 tükki, no siis kõik tekib niuke niuni lähme lööme ära, vaata, ja siis kuskil libastud, no. Jah, vähemalt tuleb kogu aeg pinges, no. Pingil ka pingis. Niimoodi. See tegelikult on puha spordidirektori töö ju. Sest sul oleks täna vaja ikkagi, nagu ma ei tea, kas uut meest või sealt kuskil pingi tagumisest otsast meest, kes sul ikkagi need 4-5, mis sul nagu oleks vaja lüüa, need ära ka lööks siis. Ma ei vaid lastu, muidugi on vaja, et ära lööks ja ründajad teavad ka seda, et nad peavadki ära lööma, et natuke liiga palju momenti, et ta me löömata, aga selles mõttes, et kui sa võidad, nagu ma ütlesin, kui võidad, on kõik veel okei, no. Aga samas me peame ka vaatama seda, et mis seisus on ikkagi meie väljakud, ütleme, muruväljakud, no. Ja isegi teatud kunstmuruväljakud, siis, noh, ma olen ise nende peal mänginud, kogenud seda asja, ega see ei ole päris, nagu sa läheksid ideaal muru peal 1-1 ja seal teed, mis tahad, no. Pool aega vaatab, kus pall on põrkab, kui ära teile õigel ajal vastu liigu, ongi korras juba, sa oled nii lähedal, et sa ei suuda seda enam kuugi ära suunata, aga varvast alla panna, no. Paides väljaku tõttu, nagu ongi nagu löömata jäänud, või? No nüüd võtame näiteks Kalevi ja Kadriorus mäng. Ma ei taha öelda midagi, millegi taha pugeda. Ma ütlesin ka, et isegi kui ma oleks selle mängu viiki mängid, ma poleks selle väljaku taha pugeda. Aga kas sa tahad öelda, et see on nagu kummal meeskonnas on kasulikum? Kas sellele, kes tahab kaitsta või sellele, kes tahab rünnata ja mängida nagu, ütleme siis, pallivaldavad jalgpalli? Loogine ju, et see on sellele, kes tahab kaitsta. Kui sul ikkagi söödud tulevad niimoodi, sa pead ju iga söödu jaoks tegema vähemalt 3 puudet, see on aeg. Sul pole mängu, sul oli tempo, oli null, no. See oli null, no. Taavi, aga... Paide ja Kalju võrdlus, kummale sa siin praegu nüüd varsti on pool hooaega mängitud, kummale sa siin eelise praegu annad nüüd nagu erapooletu vaatlejana? Ma tundub, et Paidele on nagu pink pikem. Et kui Kalju seal tamm on väljas, siis on neil ründes suht apu ja pingi pealt võibolla ei ole nii palju tulijeid. Kas seda mängu muudaks nagu see karika finaal näites? Aga sina kui erapoolet vaatleja, siis oskad sa meile öelda näiteks, mis sinu arust Paidel siiamani puudu on jäänud, et ta ei ole saanud suurte vastu mitte ühtegi kätte? Ma arvan, et neil tegelikult jääb just teravast tippuründest puuduna. Et saagi nad tõid tubli poisse, aga päris anijärid ei asendanud. No võt, see on teine küsimus. Näidake mulle, kus sa sellise venna saad, kes Anieri tasemel neid väravaid taob ja lööb. Samamoodi Tarmo võib... Sul ei ole garantiid nagu. Ei, aru saadu. Henri Anier ongi garantii mingis mõttes, aga pigem on hea, kui sul võistkonna vahel jagunevad need väravad ära, kui et sa nagu loodad ühe mehe peale. Mitte, et üks mees peaks lööma seal 20 plus väravat, vaid ütleme, ta ei ole nii terav ja ohtlik nagu, et keegi teda väga kardaks, nagu ma arvan seda, no. Ehk et see nüüd puhas ikkagi praegu nagu sõnum spordidirektorile. Millal see aken nüüd avaneb jälle? Meil on Singa ka ju.
No istub pingi peal ju. Ma kuulsin trikka peal. Just nimelt. No. Ma kuulsin trikka peal lauset, et tundub, et Paide seda mängu ikka võita ei taha, sest Singa on pingi peal. Kes see seda? Levaade sporti üks ekspert. Ei, no, aga seda me võime ilmselt ikkagi nagu ära öelda, et Singasugune mees enam esiliigas mängima ei tule. Et seda me nägime ära kohe, milline Paide noorte tase oli, kui Harjuga mängiti siis, kus Leegionär ei olnud Paidel ja mängiti siis Laagri areenal ja tuli 5-0 tuppa. Meil oli palju siit noori ka veel ei olnud, kes, keda me ei saatnud lihtsalt see hetk mängule, sest meil karika finaal oli tulemas. Ja mis see siis kahega mängu kokkuvõttes praegu on? Harju Paide 10-1. Lasta olla, vaata, Kalev, vaata tabelit, Kalev, noh. Paide, Paide U21, Levadia U21 ja siis tulevad. Kuule, aga tegelikult, noh, me jõudsimegi pool kogemata siin saatejuhtide osaval suunamisel. Me jõudsime tegelikult nagu selles mõttes järgmise teemani, et me kutsusime Taavi Sindu siia saatesse. Just. Mitte sellise random eksperdina. Neid me leiame siit tänavalt ka, eks ju. Vaid Kalev tutvustas sind juba ikkagi kui agenti. Oled sa täna päris agent? Agent või scout? Ootot, no, me nüüd anname inimesele võimaluse seletada. No, pigem nüüd hobiagent. Ma arvan, et ma õpin alles seda ametit. Nagu, et ma olen erinevate klubide juures käinud ja vaatanud, kus need klubid töötavad, millised mängijad nad otsivad, millised omadusi nad tahavad. Et nimekirjas ma olen küll, jah, Saksa agentuuril, kus on endised meeskonnakaased. Meil on kolm mängijad, kes on jalgpalli mänginud ja kaks on nüüd juristiharidusega meest. Et natuke toimetame, jah. No aga kuidas tundub, kas nagu turg selles mõttes nagu toetab, et noh, meid alati Eesti jalgpallisõbrana huvitab see, et kas sa näed võimalust, et Eesti poisid võiks natuke rohkem, natuke parematesse klubidesse saada kui no, võtame kui konkreetselt palju räägitud selle, et esiteks, et Sappinen ühel hooajal ei saanudki minema ja siis lõpuks sai ja noh, tegelikult oleme kõik natuke kuidagi mõelda, et aga Poola. Ja tänasel Poolast ta nüüd kõduneb, eks? No, kahjuks meie tase ongi selline. Kui seda mängi oskusid vaatad, no, mis tal on, aga tal ei ole mingit finaalset tehnikat. Ta on nagu tööloom, kes lõi oma väravaid nüüdse füssa ja sellise asja peale. Ükskõik, mille pealt lööb, noh? No, jah, aga sa Eestis lööti nagu enne. Et no, ta lõi koondi seest. Eestist ma ei lööd. Ta lõi koondi seest ju igas mängus värav. Tänu sellele ta saigi kuhugi välja, nagu, et ta koondi seest lööb. No. Meil on nagu selline pluss, on, et me oleme Euroopa riigi koondise mängija, oma meistriliigas. Sa lööd enne, tekib mingi uvisat selle tekitada nagu. Aga see, et ta läheb sellisel tasemele, kus ta on, no, selle juba vaadataksegi, et kui sa näiteks paad mingi Brasiilia poisi, kes on võibolla loovem ja tehnilisem nagu enne, kes palli võtad omaks, kuidas sa lööd nagu, noh. Et igasugused pisiasjad nagu loevad ka, et kuidas sa avan, et kas sa mängid anti jõuga, saad nagu vastast palli kätte ja mis asjad nagu, et noh, seal nagu igast pisidetailid loevad nagu, et. Aga noh, Eesti mõistus muidugi on tubli ja ta on sellel, et sa Eestis siin lööd ja koondis oled lööd väravaid, sa saad kuhugi välja, saad omale võimaluse nagu enne. Aga nüüd tegelik tase tulebki seal välismal välja, et kuidas sa seal läbi lööd. Aga kas sa vaatad seda oma agenditööd rohkem nagu sellist kui missiooni, et sa tahad ka aidata Eesti jalgpalli või vaatad sa seda nagu ärimees, et sa tahad... Kas sa üldse tegeled Eesti mängijatega või kes su mängijad on, kes sul nagu sinu listis on? No tegelikuses ühe Paide endise ründe oleme ka natuke aidanud välismaal. Nii? Kes? Kurrat, ka mis ei teagi. No. Rääkisime temast ju. Anier oli läbi teie agentuuri sinna taise. No see tuvi nagu tekkis jah. Ja siis veel... Said oma lepingu nüüd tehtud, sest tagasid on, eks ju? No minu arust on natuke ootas ja peaks olema kõik tal hästi vist. Okei, okay. Et Anieri me ilmselt lähial saame siia saatesse ka võibolla peale koondise mänge on kõige parem hetk. Et seda arutame, aga nii, sa vastasid sa ka mu küsimusele või? Mis sa küsisid? Et kas sa teed äri või sul on natuke rohkem sellist missiooni, et tahaks natuke aidata nüüd nagu poisse kuhugi... No täna tegelikult see veel on ikka nagu obimaal, et ega siin Eestis meil kohaliku turgu ei ole, et kui selle pealt peaks elama, see oleks ikka neljast. Vanasti see oli natuke selline kinnine turg ka, et ega igat konkurenti ei tervitatud väga, kes siia tahtis jalga ukse vahel saada. Ma arvan, et Klaav on intervju, mis ta siin mõned päevad tagasi endis päeval ees, et kas me nokitsime oma ette või teeme nagu koostööd, et see võiks nagu olla, et selline rivaliteet ja see võiks jääda sinna jalgpalli mängu juurde, näiteks kui 90 minutit on, aga väljaspool seda, me peaks ikka tegema koostööd, et tegelikult meid on ju nii vähe, et noh, et kui keegi saab kedagi aidata, näiteks Eesti kutti kuugi välja poole, siis peaks olema ainult ere tulnud. Kui suur on siis tegelikult praegu see rivaliteet, kui sa ütled, et see on? No ikka siin... Oma liivakastis? Eestis jah? No ei ole, oja ma tegeleb ju Flora mängijatega, Stepanov.
siis mõned poisid veel seal proovivad, et ega meil ju kohaliku turgu ei ole. Et ma ei kujuta ette, kui mingi väljaspoolt jalgpalli keegi proovib agendiks hakata, et helistad, kuule, mul on siin Eestis hea kutt, kas seda võetakse või et meil käib läbi ju see mingite tutvuste, kes on kellega koos mängida, on endine treener, kuskil spordidirektor läbi nende, et kuule, kas otsite mingit kutti, millist millised omadusi asju ja läbi selles asja käib. Kuule, aga kõrvaltvaataja jaoks see agentide maailm on jätnud mulle selliste ilgete šaakalite ja mõrtsukate, eks ju, businessist ja samas siin me nüüd vaatame sind, sina oled selline nunnu tore nagu Eesti mees. Kuidas sa näed ennast seal tegelikult, et seal ma saan aru kokkulepped, ülesõitmised, kõik need keerulised asjad? No eks muidugi neid, aga kui see on nagu majanduslikult ei sõltu otseselt sellest vaata, siis nagu see ei ole nagu nii kriitilise tähtusega nagu enne. Kui ma peaks sellest elama ja midagi juhtub nagu kellegist, et kuskil lähevad, siis kindlasti on see nagu... On sul mõni põnev diil praegu töös ka, mida sa võiksin natuke tiiserina meile kuidagi poetada? Midagi sellist nüüdest põnevat, mida teie teaksite või mängijad, keda teaksite ei ole, aga eks me seal nüüd ka Aasia pool natuke tegulutsema ja niimoodi, et meil on Saksamaal on peakontor, Prantsusmaal on, üks mees on Brasiilias. Ei saa seda turga, ega me päris veel nagu ütleme tippklubide tasemele siin ukse taha ei koputa enne. Päris hea oleks, kui Taavi oleks praegu öelnud, kuule, kink ma pole jõudnud sulle veel öelda, aga Vašuk läks nüüd sinna Portugali. No, 100 tonni kant üle ja... Ei, väga põnev, et ilmselt me hoiame su tegemiste kursis, et see agentuuride maailm on natuke võõras ja selle võrra põnev, et vaatame, kuidas siis Taavil minema hakkab. Ei, no kahtlemata loomulikult, et ei, ma tahaks ikka veel natuke pinnida, et mis moodi see, kuidas see veaselt välja näeb, kui ma tahaks kaaga, nagu mina ei saa agendiks, ma pole kunagi nalt palju mänginud, on ju, ma ei... Agendiks peab kõige päeva sama, seal on ka mingid eksamid ja testid. Ei ole enam midagi, lihtsalt suvaline vend võib olla, kui on talgirja ja... Esindab mind. Eks see on ka nagu nii, et sa võid ju kuhugi ukse taha saada ja kellegil koputada ja kuskilt tooda, aga kui sa tood ikka niukse tuku jukuna, siis järgmine kord siit ei kuulata, et nagu sa pead ikka valima ka kuhu sa lähed ja keda sa pakud. Nagu, et... No aga ma mõtlegi, võtame selle sama Sapini näite, et ta läks sinna Poola satsi, kus tundub, et Koista ütles ju ka siin välja, et tegelikult see sats ja oma olemused temasugusele mehele ei sobi. No ei sobi, ta ei saagi seal nagu... No, see on võibolla siis ju küsimus tema endile ja klubile, kus tehti, et võibolla seal on mitu asja, võibolla ma ei tea, Flora tahtsis mingit raha, see leiti selle klubi näol nagu enne, see mängija või agentel nüüd võibolla tõesti see mängu siis stiil ei sobi nagu enne. No. Ja Rauno Lendal oli ka kindlasti nälg. No jah, aga selle siis ikkagi olen, kuidas siis töötavad nagu, et see treener... Seda ma mõtlegi nagu, et kuidas see nagu mängija puhul... Ma tean, et on olemas niimoodi klubid, kus on näiteks ka sainspordirektor võtab mängijaid või siis vastupid ainult treener võtab, aga tegelikult ideaalmaailmas see võiks ikkagi töötada kuidagi paralleelselt koos. Ja et mis ma võtan, ma võtan mängija ja ma tean, et treenerid näiteks seda ei kasuta nagu. Ma ju tunnen, mina isiklikult tunneks mingit vastutust selle venna ees on ju. Enamust võib-olla on savinud, et sõidavad üle see suures maailmas. Seal ei ole vahet järgmine 10 milli sinna, 10 milli sinna, see ei muuda midagi. Aga väga palju ongi, ma võtlingi, võtsid on ju, ütleme, Sapi võib vara veel näidet tuua, kuna ta sai selle vigastuse. Aga üleüldse ma mõtlen, et on, sa võtad mängi ja sa ju, treener peab ütlema oma hea sõna, et siis sa pead ju arvestama selle. Mingi huvi peab olema, sa olid näinud ja analüüsida mängija ja vaadanud. Ma arvan, et see Sapi kindlasti niimoodi sinna võetud ei olnud stiilis, et me võtame. Ma arvan, et teda oli analüüsitud, tänapäeva maailmas see on ju... Väga lihtsalt. Seal ei ole ainult see, et sul vaadatakse mänge ja ta oleb vära, vaid seal kasutatakse analüütikud ja kõike. Ma olen täitsa kindel, et seal Poolas kasutatakse. Neil on täpne mängumudel, sellise profiiliga mängija sobib meie mängumudel, tema data. Pandud isegi penaltid lööma. Jaa, aga seal oli, penalti kohta ma oska öelda, aga mäletad, et peale seda, kui Sapi oli ära alla kirjutatud, mõned päevad hiljem nädal toodi Vilček, kes on väga kõva ründaja ja toodi asemele ja mis sa arvad, üks on ikka oma kodu, kuit on ja teine on siis nüüd toodud. Ja see ka minu mõist, kui me eksida põhimõtteliselt üks esimene või teine mäng kohe, ta vahetas Sapi äkki välja, lõi veel koti ka, Ja nii ta hakkabki kerima. Üks vend on kogenud enesekindel, teisele vaja hakata tõestama, rammima. Nüüd tuleb vahetus, vend lõb kohe ära. Okei, aga sa oled agent, ütleme näiteks, võtame, jääme selle Sapi. Sapi pole rahul. Ma ei ole rahul. Tee midagi. On see nii? Käib see nii või? No kindlasti võib mängi öelda ju agendil, et ma olen rahul, et otsin. Siis sa peadki ju ega mängiga suhtlema kõik asjad, milles see probleem on. Võibolla see keskkond ei sobi või treenerite kuurib, milles on teema enne.
võib-olla vaatame , kuulas appi , okei , aga meil ei olegi kuhugi minna , lähme tagasi Eestisse või nagu onju , noh , praegu oled vigastatud näiteks onju , noh , ravid terveks , äkki saad võimaluse , kuidas sa tunned , äkki ta tunneb ennast okeilt seal meeskonnas onju , äkki tal see roll sobib onju , noh , võib-olla ta ei tunne , ma ei noh , et seal on nagu nii palju niisuguseid asju , et millega sa pead tegelema , noh , et sa ju oled sellel nagu noh , psühholoog ja ema-isa , kõik asjad kokku nagu noh, aga no mõnel mehel olen . see psühholoogiline pool on selles mõttes ka tähtis , et noh , öelda noorele mehele praegu , et kuule , et lähme nüüd Eestisse tagasi , noh , kurat , kannata seda kuradi ära seda . aga me oleme varem ka rääkinud , no Taavi ütles , et tema on vaata psühholoogi nii-öelda ema isa , aga tegelikult enamus , suurem osa agente on ju , kes rollis ei lahti , sul on 150 mängijat on ju , sind ei koti ka , sa võib-olla ei mäleta isegi mõne nime , ainult siis , kui hakkab mingi tehing peale , siis tuletad meelde , küsid , kuidas sul läheb , et tegelikult enamus ju need ma ei räägi praegu tippagendid , need tõesti seal nagu on ju see , kes Mina Raiola , kes lahkus meie seast , et ta oli seal Zlatani ja Pogode ja kõigi nagu sõber ja noh , ongi mitte ainult agent , vaid ka nagu sõbrad . et aga enamus ju väga paljud ikkagi teevad tööd lihtsalt raha pärast . kuskil kedagi helistas kellelegi ja diil tehtud . diil tehtud ja head aega . kuule , Taavi , anname kommentaariumile võimaluse , küsivad , et kes siis on järgmine või kellel on parim võimalus välismaale mängima minna praegu Eestis mängijatest , Eesti mängijatest ilmselt küsitakse . Volkov . Subbotin . no ei tea , ma nagunii nii konkreetselt ei oska öelda , kes nüüd järgmine on , aga eks sa pead siin oma koduliigas näitama ja koondisest näitama , noh siis tekitab nagu huvi enda suhtes nagu noh . sama näiteks selle Anieri näide , noh , sa oledki koondise mees , sa oled kuskil Euroopa liigas palju väravaid onju , noh ja seal Aasias teadki , vaadatakse , oh Euroopa liiga jube kihvt on nagu onju , et nad ei tea , et meil on siin võib-olla neli profipunti . no Zaha Vaikol oli ka midagi sarnast omal ajal ju  nojah , Zaha Vaiko käis Hiinas ka kunagi , kui ma olin , ta käis . kuule , aga kas see tähendab seda , et tegelikult palju rohkem kui neid premmi , meie neid premium liiga mänge , sa käidki vaatamas neid , kui Harju ja Tabasalu ja need mehed mängivad , sest sealt sa saad endale kohaliku nagu klientuuri . taustas ei käi noh . no kuule , siis ikkagi . selles mõttes , et vaata , ma alles nagu noh , samamoodi nagu õpin ja asja seda , et kuidas noh , et ma nüüd käisin hiljuti Hispaanias ühe klubi juures onju , et noh , et kuidas need töötavad ja mida nad õpetavad mängijatele noh . ja kui sa näed seda pilti , mis seal nagu tippklubis tehakse , noh , siis sa ütled , et siin meil pole variantigi . kuule , aga mida need nagu, no. Via Reali mehed sulle nagu . no räägi , räägi . sa tulid sealt ära , mõtlesid , kurat , vot see oli praegu põnev , mis . kui ta sealt ära tuli , siis Villa Real tagus no gambil Barcelona kaks tükki . Läksin sinna , said kaks , üks-kaks said kodus tappa , tulin ära , panid Barcelona kahe . noh , kõik räägitud , tahad veel midagi kuulda ? no tegelikult , kuidas see nagu käib juba seal , mul tegelikult poiss tegi kaasa seal U13-ga nädal aega trenni ka nagu ja siis 12, 14, 16, U16 meeskonda , U19 noh , et selline , kuidas sinna panustatakse , nad , nemad tahavadki tippmängijaid nagu arendada nagu , et noh , et milliseid oskusi , neid väljaku nägemist hakatakse juba seal U13-s õpetama , noh , meil kindlasti niisuguseid asju ei tehta , noh . tippmeeskonnal on U13 tippmeeskonnal on 5 treenerit sul näiteks nagu onju , noh , U23-l on 11, U21-l on 11 nagu onju , noh . nagu trenni ajal platsi ümber on 11 mees . meil on meistriliigas . see on see . üheksa . siis oli mingi aasta aega tagasi kõik nutsid , vaata jälle rohkem treenerid kui mängijad ei saa niimoodi , no mis ei saa . ei , ma räägin , aga ma räägin sama asi , et mul oli siin mingi aeg tagasi , siin paar aastat tagasi juba siin , kui hakati rääkima , et Eesti meistriks tullakse U14-s , noh , et neli korda tehakse trenni nädalas on ju või kuidagi niimoodi . kusjuures see treeningkordade arv näiteks nendel noortel on sama suur kui meil , noh , ja nüüd on neil seal teevad juuni alguses on trenni , 2,5 kuud puhkavad nagu . aga mäletad , mis ma rääkisin ka saates , intensiivsus , just see poolteist tundi . et mäletad , millest sattus . seal selles Saksamaa näites mul oli samamoodi , tegelikult see mängijaga konkreetselt individuaalselt on mingid trennid , kus aidatakse järgi , mingid treenerid aitavad järgi kedagi mingileski nagu konkreetselt nagu . no eks kõik klubid tegelevad nagu teistmoodi , et seal klubis konkreetselt niimoodi ei olnud kedagi järgi , lihtsalt neil mingitele mängijatele neid analüüsitakse juba seal igas vanuses , antakse 2 kuud mingi spetsiifiline soovitus nagu , et hakka nüüd seda harjutama või no, näiteks, ja siis jälgitakse , analüüsitakse neid kogu , et seal treenerid tulevad kokku . no ütleme , see 5 treenerit , kui me U12-st ja 13-st toome , et seal on nagu 3 põhitreenerit , siis on 1 spordi nagu psühholoog ja 1 füssatreener . Need on nagu 2 meeskonna peale tegelikkuses , et 3 peatreenerit või nagu peatreener , 2 abitreenerit on sul , kes tegelevad . tulevad hommikul kokku , nad vaatavad , kaamerad on üleval spordiväljakul , teevad analüüsi trenni põhjal , kes kuidas tegi ja milline andmine käib seal nagu noh  siis psühholoogi osa on seal nagu käiakse koolis ka , et kuidas seal kuttidel nagu koolis on , kuidas nad seal hakkama saavad , et võib-olla on seal suuremad koormused , hooaja lõpp , onju , et kõiki neid igast asju jälgitakse , noh . ja siis
siis toon praegu võrdluseks nagu oma kodus olukorra, kus on siis noorte treener, kes ütleb, et ma vist annan ühe gruppi ära, sest ma enam ei jaksa. Noh, tal ei ole nagu vaba hetke ka üldse. Ühes trennis on siis poisil on vanemas gruppis, ma ei mäleta, mis see üle 20 poisi nagu ei ole. No, üks vend. No, see ei ole. Kuidas ta trenni jõuab anda, aga vaevalt ta jõuab neid midagi analüüsida. No, absoluutselt, muidugi. No, sa ei jõua nagu spetsiifiliselt minna. No, iga sa ei jõua seda ja nagu sa ütlesid, mis on nagu suur pluss on ju treenerite, et sa ei jõua ju kõik jälgida. No muidugi. Sa vaatad seda mingi ühte kahte venda on ju, aga sa ei näe, mis need 8 venda seal teevad, 10 venda. Aga kui sul on 3-4 treenerit seal kõrval, isegi see psühholoog, ta kindlasti järgib ja annab ka mingi info edasi. No, et see vend, kuidas tegi, mis ta tegi, et sa saad õigel ajal sabast kinni, sa saad õigel ajal kedagi üles äratada. Just, siis on see gruppide arv, see on selle pärast, et saaks normaalse palga, et noh, et ma saan, noh, et ma saaks nagu natukenegi nagu teeniks mingit raha, et siis mõtled mitu gruppi endale. Noh, tegelikult on see kõik, tegelikult on see uumur. Ja millest ma rääksin? Tekibki muna või kana efekt, et kumb on enem, et kui saaks meie Euroopas üles näiteks mingi klubi, et küll siis panustaks noortesse, ja kuidas sa sealt Euroopas siis üles saad, kui sa ei panusta noortesse, et noh, et mingi klubi peaks kuskilt midagi investeerima. Nagu ja see, mis me rääksime, on ju, et sa võid 90 minti teha, aga parem tee 60 minti ja tee intensiivselt. Treeni intensiivsus, see on suur vahe. Aga jälle me jõuame siia tagasi, miks me rääksime väljakutest enam, on ju. Ma võtan isegi enda treeni, on ju. Maarjamäel ei ole ka meil kõige parem muru hetkel. Sa teed mingit lihtsalt sööduharjutust. Tume siis profimeeskond on ju. Sa teed, ma vaatan, see pall hüppab. No, kord sa saab mandlitesse, kord munadesse ja niimoodi ja see käib. Ja see, aga ütleme, no piltlik üles, sa teed 5 korda jõuab üks vend seal teha. On ju. Sööduharjutuses mingi 5 puudet, ütleme. Ideaalse muru peal ilmselt teeksid seda 10 kordust. Nüüd liida see kõik need päevad kokku. Vaat, mis kogu, ja mis sul tuleb? Ja see ongi see, mis teeb selle suure vahena. Siis sa lähed sinna hea väljaku peale, ilmselt hakkad omaks, et tõstad jala pool meetrit üles, vaad oih, aga see tuli maast. Sa oled arvunud, et see ju põrkab kuugelena. Kunagi meil õpetati ka, et oi, kui sa siin halva väljaku peal nagu suudad hästi mängida, siis selle hea väljaku peale saad vab see kunna. No tegelikult see ei vasta absoluutselt tõele. See oli siis, kui me olime 10 aastat. Ja, meile räägid sellist juttu, no siis mõtlesin, et tonti, ma olen nuu kämbile vab see puhkan. No, no tegelikult ikka ei ole. No. See söödu kiirus, et tempo, kõike midagi muud, sa pole arjunki. No. Sa pole arjunud tegelikult normaalse ise küll, sa oled kogu aeg mandlite komaks võtma esimese puutena. Ja nii, see on suur vahe tegelikult. No. Ehk et sul ei ole nagu mingi nagu välismaalt tulles rõõmustavaid uudiseid, meil ei ole, et me teeme siin ka midagi hästi. Kahjuks on tõse, no, kindlasti me teeme midagi hästi ja ega need inimesed, kes tegelevad seal mingites klubides asjad, kindlasti on annud endas parima. No loomulik, see ei ole see, vaat ongi, et me ju ei kritiseeri, aga lihtsalt me oleme nagu... Ja ma olen sellega ka nõus, et ma olen nagu, meid valesti vahepeal aru saadud, me ütlesime, et me rääkisime noorte treenest, kuna ma olen alati öelnud, minu jaoks algab ikkagi kõik noortest ja siis see on see tip, mis see A-koondis, mis see näitab, aga kõik hakkab siit peale, et mis ma tahtsin tõeldagi. Noh, minu arust... Noorte treenerite arv plus kvaliteet plus ei, öelda, et, ei pea siin et kui ma ütlesin, et Eesti jalka liit üksi kindlasti ole kandis süüdi. Mina tahtsin see paber, kui nad saavad kätte, nad on nagu rohkem valmis ja pärast see jääbki klubi, aga see jääbki meie kohustuseks ka, et klubi ise enda sees saadab need treenerid õppima edasi. Eesti klubid on samamoodi võimalus minna. Et kah kuhu tippklubi juurde vaadata. Oled seal 10 päeva, 2 nädalat, oledki nendega kaas, näiteks oled U14 treener, vaatad, kuidas need seal toimetavad. No eks veidi ikka tehakse ka. Sa ei pea kõik seda kopeerima. Tegemas mingeid... Ei käiakse, siin käivad ka hispaanlased, käivad siin hollandlased, mis käivad üks siin. On see, kui ta tuleb siia, no. Sa maksad neile mingi raha, nad tulevad, teevad mingi programmi ära, mis on välja töötud, et need teenivad enda klubile raha, natuke reklaamivad ennast. Ja kui sa oled sinna, näed seda reaalselt nagu elu, et ega neid treeninglaagrit korratatakse ka, või tõib poisiga minna üks kõik kuu suvel, kõik tippklubid teevad, no. Lähed sinna, nii kui meil tehti seda Valencia laagrit, või sa lähed reaalselt nagu igapäeva ellu sinna klubisse, nagu see on nagu kaks erinevat asja natuke. No. Väga põnev. Vaata, kui erinevat jalgpallimaailmas mängitakse, me oleme siin Eestis, Kams käib Kambias vaatamas liiva peal, kuidas mängitakse, ja siis on Eesti mees käib maailma tippklubide juures. Äärmusest äärmusesse. No, okay. Sina käisid esiliigat vaatamas. Laagri areena. Tubli. Loomulikult. Ja siis on, ja karikad on meiest. Ja ma vaatasin U12 nädala vahetusel. Näiteks. Vara ka midagi. Vara vaatas ka, aga ta oli klaasid. Klaasid oli tudused, ma ei tea millest ei olnud, aga niiski. Aa, ta oli jõuksis või? Nädala. Aga oli, klaasid oli tudused selles mõttes. 3 mängu, kuidas 3-2 Eesti mehed loputasid Soome mehi võrkpallis. Oli nii see kohal. Nii. Meistrid selgusid meil Inglismaal. Palju põnevamaks üks viimane voor ei lähe, kui eile oli selles. Oli küll, ma olen nõus. Oli. Oli päris meeleolukas. Saaks õige mitu lugu kirjutada. Mitte ainult see esikoha võitlus, vaid eks ju lahtin oli ka 4. koht. Relegation.
Relegation oli Leedsi ja Burnley vahel oli lahti. No sa tahad, ma, Newcastle sa, sekkus. Sa tahad malumängust rääkida või? Newcastle sekkus relegationi heitlusesse ja saatis Burnley alla. Kuidas ta neid asju seob kogu selle Newcastle, ma ei saa aru? Aga ei, noh, Newcastle selle kalendriaasta, nüüd kui liiga on läbi, selle kalendriaasta, kui lugeda mänguvoore alati esimesest neljas. Ah, neljas, viimase voore, okei, okay, nii. Ja siis ma siin tulebki küsimus, et kuidas nad selle peatreeneri ikka nüüd lahti lasevad? No, ei lasegi. Juba räägitakse pikendusest. Et täna aasta pärast ja veel varem. Me hakkame Newcastle palju tihedamini ja palju rohkem. Kambest eristatakse? Prantsusmalt. Prantsusmalt, jah, näe. PSG. Mhm. Leonardo. Meil on teie üks kõiks projekt. No räägid pärast, võtad PSG võikski kõik vastu. Sellepärast, et Di Maria nüüd... Võibolla helistavad, jah. Ma jah. Varas olus praegu, lähme edasi. Ei, ma nagu... ei, ma ei saa... Kuule, PSG tuleb ette praegu. Ekraani, mis on pidi näo ära keerama või? Ei saa. Leonardo PSG oli. Et Mbappé ikkagi loobus veel viimase. Jah. No nii. Ei, no selles mõttes, et relegation oli põnev, noh, ja ma arvan, et meil kõigil on hea meel, ma ei usu, et kellegil väga tugev emotsionaalne side on Burnley satsiga, et Leeds jäi püsima, sest Leeds ikkagi ajalooga selline, noh, nagu põnev oma kuvandiga sats. Seal oma väike intriig oli kasvi selles, et noh, teid pean ma valgustama, aga kõik mäletavad, eks ju, jaanuaris Newcastle ostis Burnleyst kaks venda, eks ju. Mm-hmm. Noh, nüüd täna saadavad need samad vennad. Noh, põhimõtteliselt sa nõrgendasid oma konkurenti tol hetkel. Nüüd läksidki need vennad alla, noh, see selleks. Arsenal Tottenham mõlemad võitsid, mis tähendab seda, et Tottenham meistrite liigas, eks ju. Ma arvan, see sobib meile ka hästi, sest Arsenali fänne ka siin väga pole. Mis veel? Manu jätkas sealt, kus ta siin nagu terve hooaja on mõllu teinud. Uus peatreener, kes mängu ka vaatamas. Uus peatreener oli kohal ju. Ja oli kohal, jah. Ma tuli mingi number ka, et palju siis peavad ikkagi kohvrit pakkima või? Mängijate arv, mingi number tuli, et kümme peab lahkuma, päris. No eks selle neljam ka, ega see nii lihtne ei ole, et sa lihtsalt ütled, et siin nüüd kümme venda peab minema ja kõik hakkab minema nüüd. Phil Jones on viimased neli aastat ära leinud seal, et selles mõttes, et siia mani on. Kui on lepingud, siis noh, ma ei tea muidugi, võibolla eelistab keegi rähnal, ütleb, et teeb midagi, aga põhimõtteliselt see nii lihtne ei ole. Aga eks nad panavad transferlisti ja kui kellegil on huvi, siis noh, seal vist on kindlal lahku, et on Matits, vist on ju Mata, ma ei tea. Mingi nimeda läbi käinud, kes on kinnal lahkujad. Aga... Lingard. No jah. No tegelikult ilmselt need mehed ikkagi, kui siin nüüd midagi juhtu vahepeal, siis nad ettevalmistust paljud ikkagi alustavad võistkonnaga ja siis sealt juba läheb edasi. Ühesõnaga, teoorias võib juhtuda nii, et sügisel, kui Euroopa liiga lahti läheb, siis me näeme mängimas vastamisi FCI Levadiat ja Manchester United. See on konverentsiliiga, sest on nüüd see Manu ei ole või? Ei, Euroopa. Oled sa kindel või? No, ma arvan, 5 ja 6, 7 äkki West Ham läks konverentsis. Ma panen peas praegu. Ja kas Manu... Millegi pärast mina arvan, et konverentsi liiga. Manu, kus sul midagi läks esimest? Ma arvan ka konverentsi liiga. 6 ja Manu või? Mm-hmm. Okei, okay. Ma ei oska niimoodi peast. Taavi, sa... Ma arvan, et konverentsi liiga on Manu. Millegi pärast ma arvan ka sama. Aga... No seda enam on tõenäosus. Meil on tõenäosus praegu tõus. A City mängu juuri tagasi tulis ühes nagu... Kuna ma vaatasin tagant järgi, mäng oli ammu läbi juba, ma mõtlesin, et keegi pole sõnu, et mõtlesin, et kõik on selge nagu, et no ma loodan, et kõik on selge, kuna muud ikkagi sina oleks saatnud või ma vara oleks midagi saatnud seal või keegi sõpradest oleks kindlalt ohki, et naa võtta võrgust on ja ma vaatasin, et kuidagi mool keegi midagi saada, et selge, et City tagus maa alla, no panen siis mängu peale, vaatan, joh, üks nüüd mõtlen, okei, ei ole hullu veel, noh, kaks mõtlen, joo, ma joo, nagu ei luba ka, ega City momente nagu ei ole sellised, et loob ära, mõtlesin, mis asja nüüd toimub, nagu miks, kes keegi meelekoiti või tahavad, kõik tahavad, et minu esimest reaktsiooni nagu saada, või. Ja siis hakkas järjest tuppa tulema, et unreal, no, uskumatu, no. Aga see on see, mis teeb jalgpalli põnevaks ja... No, see võis olla ka sellepärast, et no, kui mul oli valida, võibolla ma olin natuke Liverpooli poole rohkem kaldu, aga no, mind see esikohaitlus, no, nagu tunnistan näbiga jättis... Ja vaata, sa oled juba aastaid... Mis heitlus see tuvitas? Ta on aastaid seal relegatsiooni juba. Newcastle oli ju kõiki selge, mis teemad. Ei, no, ta on harjunud läbi aastate vaatuse. See oli ju spordipidu ju. Spordipidu jätab sind külmaks. Ta on tarjunud, et see ei mängigi relegationist. Ma jälgisin, mina tehniliselt jälgisin neile kolme mängu. Mul tõepoolest suurtel ekraanidel käis Liverpooli ja City mäng ja siis väiksemalt, nii et noh,
ikkagi joonistasid neid taktikaid ka ise kodus. Väiksemal ekraanil panin Njuka mängu. Ehk et, aga ma vaatasin üks õhtu enne seda veel vaatasin, oli Prantsusmaal oli viimane voor. Ja seal oli siis Champions League koha peale, kes otse gruppi ja kes siis läheb kvalifikatsiooni, oli Marseille ja Monaco. No. Ja mõlemad juhtis, Marseille tagus puuri täis kodus ja Monaco juhtis võõrsi Lentsi vastu 2-1 ja Monaco läheb siis edasi nagu otse gruppi ja 90 plus 5 ja võtta võrgus 2-2 ja Marseille tuli teiseks ja siis see velodrom muidugi rääks hulluks. No. Et see oli ka päris pull vaatepilt. No. Üldse see fännid ja kuidas ikka keelatakse kaasa, see on ikka jõhker. No, vaata. Seal oli kana nahkused peale. Inglismaal nagu... oli ka ju, läksid ikkagi kaklema seal ju. Ei no kaklema. Inglismaal on kuidagi, sellemas Inglismaal on, aga nad on kuidagi rahulikumad. No. See velodrom ikka seal, seal on ikka raketid, värgid. No, panneti Naikos, Olympiakos koos põhimõtteliselt sama. No. Siin on täna nagu veidi üllatavates olukordades, et vanasti oli nii, et okei, sul on mingisugune kas karikavõit või, või eriti vaata nende madalamate liigade playoffide. Noh, seal noh, väiksemad statkaad ja noh, turvamehi ka eluaeg vähem olnud. Seal oli see nagu täiesti tavaline, eks ju. Nüüd okei, Everton, noh, loomulikult nad on rõõmsed, et nad jäid püsima, jooksevad nagu peale liiga mängu, jooksevad selle platsi peale nagu mõllama. Et noh, see läks natuke üle võlli. Millega seoses mul tuli meelde kõige tähtsam jalgpalliuudis kirde Inglismaalt on ikkagi see, et Sunderland tõusis championship tagasi. Jah. Sul on selle üle hea meel või? Mul ei ole nagu otseselt hea meel, aga ma nagu tahaks näha neid omavahel ikkagi mingitel hetkedel ka mängimas, noh. Et ma nüüd ei usu, et Sunderland sinna tõuseb nii pea, sest Newcut me ju championshipis enam ei näe. Champions League'is hakkame nägema. Just nimelt, just nimelt. Meil tuli siin kohe vist parandus ka. Ja on õige, et 7. on konverents. 7. koht. On Euroopa, Euroopa liiga on... Tea, aga mina arvasin, et 2-0 ja ma 1-0 pealt ma arvasin, et City tuleb tagasi. Arvasin, jaa, aga 2-0, kui ma vaatsin, et oli, siis ma võtsin, et okei. Ja neil ei olnud ju tegelikult mingid momente. Ja lõpuks esimene värava ka olema ausad. Kündoga on tagant postis peaga. No, ilmselt väga tihti juhtu. Et, jalad maas. Jalad maas. Rodri siis ise küll 18. Kasti tagant. Ma arvan, et oli Rodri. Jah. Et see tavaliselt neil ei lubata pealegi lüüa sealt ju. Ta ei lõenki, ta sõõti su teravalt, sa näed siia küllega. ei, no... tegi Eesti samaks, et oba ostusaval oli niukel laksre. ei, aga ilma naljata. Et kui seisvad pallid kõrval jätta, ilmselt võiks korra üles lugeda, palju nad neid lõid. Ei, no see teeb ruine, ikka on uhan neid ja Rodri ise on ka kaugelt lõenud selles. Aga nad ei löö nagu lihtsalt tihti, väga tihti ei löö peale. Et, aga väga kiiresti tuli mõdi kolm tuppa, no. Aga ma olin City poolt, nii et väga hea. Uskumatult kiiresti tuli kolm nuppa ikkagi. Kuidas selline lagunemine saab ikkagi nagu toimuda? Et see on... No ega see City ise ju mäletab oma enda lagunemist paar nädalat tagasi. Mille pärast ma pidin need õlled tooma. No. Sellest me jõuame natuke veel rääkida, aga Inglismaalt siis, ma ei tea, enne kui hooaja päris kokku pakime, kindlasti meie vaated tahavad teada siin lugupeetud ekspertid arvamust, et kas Ronaldo toomine oli siis ikkagi viga, sõltumata nendest löödud väravatest või mis taga peaks nüüd peale hakkama? Ei, no mis taga peale peaks hakkama? Väravaid lööb ju, ma Erik Ten Hag ütlesin. Ja, aga kui sa nagu muud meeskonda nagu lõhud nagu pooled. Aga kuidas ta ehitage siis tema ümbrist meeskonda ära, no? No aga, ei, aga need samad kriitikud ütlevad, et sama asi juhtus ka ju Juves. Mis seal nii väga juhtus siis? No kuradi Juvesugune masin. Ja lõi üle 20, no. Kõik asjad võitis. Kõik asjad võitis, siis tuli Ronaldo enam ei võitis. Ta toodi ainult selle jaoks, et Champions League võitis. Meistritiitli ikka võitsid. Noh. Aga ta toodi selle jaoks, et Juvel ei olnud Champions League. Ja mäletad, et esimene aasta ta tassis selle Juventus seal Champions League'is ka. Kas nad mitte ei saanud Atletico Madridina, sai minus kaks tükki ja ta ütles, et see mäng ei ole läbi veel. Ma saan aru, et ma istun siin koos Ronaldo fännidega või selles mõttes nagu toetan. Mina ei ole tema kõige suurem fänn, ma olen seda alati. Ei, no kuule, te saate ju aru, et tegemist on ikkagi meie ajastu ikkagi suure mängijaga. Ei, me ei räägi üldse sellest. Me räägime praegu temas Ronaldost Manus. Ma arvan, et mõeldes sellele või vaadates, millist jalgpalli see Ten Hag selle ajaks iga mängin, siis see võiks isegi sobida talle kuidagi seal. Jaa, aga kas ajaks mängis ka Haller ju ründis. Oota, kas seal ei ole? Et... Aga ma olen pigem, ma ei taha öelda, et ma ei ole mingi Ronaldo fan või ma olen ta suur talendi austas, mis ta on ikkagi, nagu sa ütlesid, ikkagi üks parimad jalgpallurid. Ja ma arvan, et kui ma algus pigem olin skeptiline selles suhtes, et ta toodi sinna, et noh, miks sa nagu... Siis pigem ta näitas, et ta saab jälle. Pigem me olen ainukene vend, kes nagu üldse
nagu kannatab midagi kiire mängu millest, ei millest, millestki rääkida Ronaldo et ülejäänud manu no vaadake Rashfordi näiteks no ei no mängu neil ei olnud noh ta lõi ikkagi vahest põhimõtteliselt kui kõige seal keegi lõi siis tema lõi ja, ja vahepeal siia kolme kaupa neid et Ronaldo ma arvan et kindlasti ma ei tea kuidas ta muidugi riietusruumis ma ei usu et ta mingi viirus on nagu siin mingid vennad on et ma ja ma arvan kui see Ten Hag on nii kõva vend kui ta oli ajaks siis ja siis ma arvan, Ronaldo oli ka ei ole mingit probleemi seal nagu olla okei, sest seal on ju oldi väga vihased või ma ei tea, kuidagi see leer läks seal kaheks, et see treener ja need abilistega ei olnud üldse rahul. No. Ja ma arvan, et see Ten Hagiga ma ei usu, et seda juhtub vähem mitte algus kindlasti. No. et Ronaldo annab talle võimaluse. No. ja põhimõtteliselt võib nii olla kõik. Ei, no kõik ikka. Valel ajal paneb pingile ja ongi korras. No. Nii, aga järgmisel laupäeval. Meistrite liiga finaal. Oota, Itaaliast oli põnevaid lugusi. No mis seal põnevaid oli? Mis seal põnevaid enda oma ära? Mängisid Cagliari Salernitana. Salernitana treener ütles, kui me, ta oli ennem ka mingi lubaduse kunagi annud ühe pundiga, jäi kõrliigasse, tegi ära selle ja nüüd ütles, et jalutab siis, kus iganest on, jalutab Rooma jala. President ütles, ma tulen kaasa. 30 minut oli mälliku kodus 0-3 taga. Teine poolega hakkab 0-4. Krah. Aga näed, Cagliari ei suutunud ära lüüa 0-0 ja nüüd hakkasid jalutama 0-4 pealt. No, eks neil on palju arutada. No, vähemalt ei püsima. ja, kui piks see distants on? No, ma ei tea, kõigepealt mingi 5 kilometrit ei ole, nagu sa oled harjunud. et see on ikkagi on normaalne. See viite pole ammu järjest. See ei ole päris jõuka selle ukse taga istumine. ja nagu. ja on... Milan tuli meistriks üle, mis 12 aastat pool on tekki. Eestis on kunagi selline asja ära tehtud ka. Tarmo Paju ja Peep Pafkas on läinud mingi jutu peale Tallinnas Strakverre. Aga ma arvan, et see on palju pikem maa. Pahv läbi viitna kõrtsi kindlasti. Aga. Kams, ja kõndis ära või? Ei, minust on kõndis ära. Mida? Ma peaks olema mõtlema. Vaata, see on uurima, kes teab, võib meile kirjutada ka. Ja. Kilometrid ei vaata, aga selle Cagliariga on ka ju nüüd huvitav lugu. Nad lasid selle Mazzarri lahti vaata. Ja lasid selle Mazzarri lahti, aga Mazzarril oli selline klausel lepingus, et see hetk, et kas oli kuidagi niimoodi, et see hetk, kui ma ei ole relegatsioonid soonis ja ta peaks lahti nagu lastama, siis ta leping nagu automaatselt vaata pikeneb. Mm-hmm. Ja nüüd põhimõtteliselt ta leping nagu pikenes, aga lasti lahti ikkagi. Seal on täitsa, see on täitsa mingi segane värk seal Cagliaris nagu. Aga nad on ju relegation soonis. Ei, nüüd nad kukkusid välja, aga see hetk, kui ta lahti lasti, ta ei olnud. Siis nad ei olnud vaata. Ah, selles mõttes siis ei olnud, jah. Okei. Okay. Ei, no kui sul leping pikenes, mis moodi sa lasete lahti? Ma ei tea, no, ma räägin, no see on nii segane seal Cagliaris. Need ju on ka lapand neid treenereid mingi kolme aasta jooksul. Kui sul ei ole inimesega lepingut näiteks mängiga, siis sa ei saagi teda lahti lasta. Saad sa aru spordi. Ei, no jah, aga tal oli leping ju ikkagi oli see. Just nimelt. Klausel oli see. Siis saagi lahti lasta. Ei, no saiki lahti lasta, aga no, aru. Mis siin nüüd keerulist? Pikenes. Nüüd maksad kuremuse ühe aasta asemel võibolla kolme aastat palka veel, no. Nii, kas nüüd tohib rääkida? Jaa, palun, nüüd võib minna sinna. Selle, mis ei, no, ega meid ju huvita ju palju muud. Slovakia liigat, mis sa tassid rääkida? Ma ütlen koefitsiendid, et äkki tahad siin midagi õlle. Tahad vahele panna. No räägi kõva mees, no. Ei, rahu. Tuleb lõpetada tipus. Mina olen oma hooaja praegu kihvedadust tipus lõpetanud. Kui see kaua jutustab, see võib su ainukesest muretiks jääda. Kust juures see on huvitav, nagu ma vaatan su nagu podcasti ja kõigilt sa nagu võtad midagi. Absoluutselt. Absoluutselt, võtangi ja ma imestan, et tullakse jätkuvalt veel minuga midagi rääkima. Ma ei teanud, et Moretti õlle valikus on ühe pudeline kast. ühe pudeline päkk või? Ei, ta eraldi, ta eraldi ju tegi eraldi state teemal, kui raske oli neid poest kuua. Prisma kilekotti on täis neid pagasnikus. Tal ei antud Prismast kastiga kilekottiga. Ühesõnaga, Liverpool, Real Madrid. Liverpooli võidukoefits on 2,12. Normaalaeg viik 3,75 ja Real on järjekordselt suurema koefitsendiga 3,40. Ja kas tuleb võitjaks siis Liverpool või Real Madrid, see on juba võitja peale. Liverpool 1,61, Real 2,40. Konverentsiliiga finaal on ka veel. Rooma Feyenoord 2,32. Kolmapäeval. 3,45 ja 30 on siis Feyenoord. Nii et seal on üsna. Kus sa mängid seda finaali? Tiranas äkki või? No, normaalne koht tundub. See on küll tiptop valik. No ma arvan, et samamoodi kui kunagi öeldid, kui superkarikus tuleb Tallinnas, siis spommi auk see huvitav on. Tallinnas, mis sa siis jääb? Oota, kas meil koondis läheb ka Albaaniasse mängima?
Kuule, kas koondise nimekirja pole välja tulnud? Kalevil on siin. Levadest ei ole meie praegu. Anna siia. Anna, koondise ei ole. Ei ole. Vaata, kas, aga vaata, kui jalkaliidu, kas ei ole koondise nimekirja välja tulnud? Kas peaks olema ei, täna? Sul on ju e-mail tuleb siis. No, ma praegu ei hakkasin vaata. Ei, mul ei olnud veel. Ma saan vaadata, aga meie vaateid huvitab siin see seltskonna arvamus, et kes siis ikkagi võidab. Et ma saan aru, Kalev lugas ette, kes on favoriit. Favoriit on Liverpool. Mina ei tea, kes võidab, aga ma tahan, kes võidaks. Ja ma ütlen otsa selle välja, miks ma tahan, et see võidaks. Et ma tahan, et selle eelmise finaali eest 2018 oli ebaõiglane. See oli ebaõiglane. See oli ebaõiglane. Et sa lahkises Salah... joob ennast Ramosse kirja kinni. Kule, puhka nüüd. No, joha, ei tii. Puhkame. Issand jumal, sa tahad öelda, et Salahil oli õigus või? Salah no, hakkas palli ära kaotama. Ta ise sidus jäi sinna kinni. Kule. Ramos meelega hoidus oli juurde. Kule, ma sain, Salah oli see. Ma sain otse autorilt. Ramos! Otse autorilt, kes ikkagi oli väga lähedal. Ragnar Klavan ütles ka. Mida ta ütles? Otse, et loomulikult oli Ramos. Ma rääksin praegu, rääksin Rakuga praegu, ütles ta lahju süü oli puhul. Kuule, Kalev, ma olen kingiga nõus. Ma mäletan, me istusime klapid peas ja tegime seda mängu. Ja tegelikult seal ei ole näha seda, et Ramos nagu tahaks teda ära lõhkuda. Kui sa loed mängu, siis sa saad aru. Pall hakkas ära minema ja kui vaadake seda momenti uuesti, sa lah ise veel topib ennast sinna, teda palli ära kaotada ja pärast muidugi Ramos enam ei lase teda lahti ja kukkuvad koos. No ja muidugi sa ju selles olukorras enamus vendasid teeb selle, kui ta saab aru, ja, et no, mul on võimalus seda teha sellele vennale veits haigete ja loomulikult sa teed. No jaa, aga ta nüüd nii prof ka ei ole, et ta arvast no, palli teha. Ta, sa ju... Seda õnnestus. Mäletad, Kams, kui sa tahtsid kündaga neil haiget teha? No ma ei jõudnud. Ja. Ma mõtsin ka, ma lähen palliga ruuni ette. Oot, pole. Katma või? Vaatsin, ma olen 30 meetrit, ma olin nii laktaadis. Mõtsin, ma nüüd astun palliga sammu ette, ta teeb mulle vea, saan korra puhata. Ja jah, taega kohali kontrol. Ma nüüd mõtet ära lõpetagi, ruuni oli läinud juba. No. Aga selles mõttes, vaata see sama, mida Kalev meenutab, see lisab sellel mängul. Vaata, et nagu, noh, tegelikult on ju hästi palju ikkagi vaateid, kes ei ole nagu väga reaalselt, konkreetselt ühe või teise meeskonna fänn, eks ju. Aga vaat sellist tüüpi lood annavad sellele finaalil nagu sellise põnevama tausta, eks ju. Noh, kuni sellel, et noh, me mäletame, eks ju, Ancelotti on korra kaotanud Liverpooli vastu, eks ju, ja. Milaniga. Noh, kõik Salah ütles enne nende... Tahab reaali. Reaalimestele see ei meeldinud. Need lood, wow, eks ju, mis värk. Noh, kõik sellised lood lisavad meil ainult nagu elevust selle mängu ümber. Ei, noh, huvitav iga tahes. Noh, Alcantara sai ju ka vigastada eile. No. Fabinho ka ilmselt ei ole valmis. Van Dijk oli pingil. No, Van Dijki, ma arvan, nad hoiavad. No, sest, et see Konate ju vaata, see Liverpooli keskus, see ju on täitsa puujalg, nagu Toomas Vara ütles. Ja, see on täitsa puujalg. No, aga kas see on see Konate, kes pole ühtegi mängu kaudanud Liverpooliga? Ja, see sama vend, jah. See on see Paide Konate, kes läks sinna, ei ole või sama? See oli Konda. Konda, okei. Okay, aga mäletad Kondat? Kas te mäletate Kondat, kuidas ta kaitses? Kuidas ta kaitses seda Kondat siin? Ja vend on Tšehi kõrgliigas. Osteti, Kaana klubist osteti vend Tšehi kõrgliigas Toomas. Aga selleks, et ta tast lahti saada, pidi ta külmutama mitmeks kuuks sinna Paide külma pingi otsa peale. Selle loo ma rääksin ka sulle ära juba. Aga ei, selles mõttes nagu... Aga Konate, jah, see ei... Ei, kindlasti on Realil võibolla seis veidi parem. Ma ei ole täpselt nende selle rosteriga kursis, aga nad on kaks viimast vooru tegid, eks ju kodus, neil ei tähenda midagi. Ühes Benzemaad ei olnud üldse, ühes mängis. Viimases aga... mängis Betisi vastu, mängis kõik enam. Et selles mõttes, noh, seal kindlasti on saanud rahulikumalt võtta. Rannalt. Eden Hazard. Rannast tagasi. Kalev ei tea, kellest juttugi on. Ma kuulan, see mängib Realis see Eden muidu. Ja Bale on... Peil on ka. Aga... Peil läheb Cardiffisse. Peil on golfi väljakul. Ja ta läheb Cardiffisse. Ta on juba läinud sealt. Ja mina arvan, et Liverpool võidab. Nii, Kams arvab, et Liverpool... Kalev ei... Ma panen selle Mallorca tollimehe, kes mind kinni pidas täiesti lambist ainult selleks, et öelda. Vaata, ta ütles juba aprilli alguses ära, et finaalis on Liverpool ja Real Madrid. Ja ta ütles, et Liverpool kahjuks võidab selle mängu. Ma lähen selle mehe, see mees on mul meeles. Tundub, et isegi autoriteet kärgelt. Vaata, kui ikka tuleb selline... Ei ole suuremaid autoriteete võtta. Kummikindad võttis mees välja, ütles, et kuule, et nüüd hakkad siin kükitama. Muidugi on autoriteet. Sa tead, kes finaalis on. Tead, kes võidab. Nii, Taavi Rähn ütleb meile... Real. Jaa, põhjenda ka ikkagi siis.
Taavi, nüüd seda tahaks küll nagu... No, kuninglik klubi, noh, seal ei ole nagu... Issand. Tahaks mõne transferi teha, võibolla mingi vaatab saadet. Ilmselt... Kas ta takilt sai küsi või? Ma ei tea, kas seal tuleb midagi asjalikku. City võidab. Partsaga mängib finaalis. Ei tea. Kui nagu Liverpool ära võtab, see nagu loogiline, siis on see aasta kõik midagi saanud. Nagu. Ma neid naljad kappe ei viitsi arrestada praegu. Mõte. Siis, no ühes on ka reaal. Okei. Ma panen ka reaal, sest ilma väga mingi kavala põhjuset, aga midagi nagu ajalugu soosib seda, et need vennad ikkagi tulevad kohale ja siis võidavad ära. Kuigi ma arvan, favorit on pigem Liverpool. Jah, et no nii nagu ütlesid meile ka koefitsiendid, et favorit on Liverpool, aga võidab Real. Kuule, aga siis on aeg otsad kokku tõmmata tänaseks. Nädala pärast oleme siis targemad, kes on võitnud meistrite liiga ja loomulikult siis pühapäevane Super Sunday Eesti jalgpallis. Oota, kas see nüüd on niimoodi, et kus on mängijad üldse, kuidas te on? Hakkame kütma Sportlandil meie. Sportlandil, te mängite Ale Kokil. Ühel sama kella. Ei ole. ja publikut on nii palju, need nagu nii ei mahuks ära. Kuidas, et kõik nelja meeskonna fännid kokku lastega? Ei, ma võin teile isegi kella ajad öelda, et teaksite. Kell 2:30 alustavad Kalju ja Paide ja kell veerand 6:17-15 on Levadia. Ja... Kujuta pilti, kus praegu saaks teha nagu Super Sunday päeva saakski ju teha. Olude sunnil, et on kõrval statal. Kaks mängu järjest. See natuke eeldaks, et kuradi. Kalju ja Levadia teeks ka koostööd, sest see siis saaks rõõsta mingi festivali. Bändid, kuradi, söögifestivalid, kuradi, grillid tööle, kapsas, kuradi, noh, vägev oleks. 5 miinust ei tohiks üldse probleem ole kohale kutsuda. Ja. No, sa kuulsid. Rämma. Ja lihtsama jalgpallifänni meelitab kapsaga kohale. Ja. Sa ei ole head kapsast saanud. Ma arvan, kui 5 miinust tuleks, see oleks täis majanud. Ei, no ma räägin, et praegu on selline võimalus teha, tehnikult, noh. Ja õues oleks ju pluss kraadid ka, ju. Ma igaks üks kordan üle, et see veerand kuuene mäng, see on teie kodumäng. Et te võiks ka nagu mingi bändi kutsuda. Kes meil on siin Venema bändid siin? Eks me kutsume? Kutsuge see... Metsatöl tuleb meil. Kutsuge see Ukraina vend, see Ljapis, Rubetskoi. No, kui sa tahad tulla mängu vaatama, tule sinna, ma kutsun siin meie loosi, saad vaadata seal. Ei, ma tulen pühapäeval kindlasti. Ma nüüd võiksid mõlemad mängud vaadata ära. Ja. No see ei ole paha idee ju. See on ikka päris pikk. Aga see on ikka selline pikem markusendi. Oleme siin ka mõige teeb. No. Et üks, ja. Kui seal vihma saab, siis imesed kahtame, kui ei taha keegi korraga vaadata. Ei saa. Ja. Nii, no, selle meteoroloogilise mõtisklusega olekski paslik praegu lõpetama hakata. Ehk, et... Taimi paljak on rääkinud. Näeme. Tõmbaga läheb kokku. No lähme siis alla ja vaatame, et kilekotid üle. Nägemist. Nägemist, aitäh. Jalaiga. Mängus sees. Avasta Betsafe.